Hai guys, kotak unik dunia kembali lagi. Mekah merupakan sebuah kota utama di Arab Saudi. Kota ini menjadi tujuan utama kaum muslimin dalam menunaikan ibadah haji. Di kota ini terdapat sebuah bangunan utama yang bernama Masjidil Haram dengan Ka'bah di dalamnya. Tentu para muslim pasti sudah tahu ya kan? Tapi sebelum kita lanjut, yuk guys buruan klik tombol subscribe-nya ya, dan aktifkan juga lonceng notifikasinya. Sebuah fenomena langka terjadi di Masjidil Haram Mekah. Jutaan serangga hitam menyerang komplek Masjidil Haram hingga membuat petugas dan jamaah di sana kewalahan. Serangga yang disinyalir berjenis belalang itu memenuhi seluruh halaman komplek di Masjidil Haram, dan bahkan sampai ada yang menempel di baju jemaah yang sedang ibadah di sana. الله صراحة هذه الصراصير مناسب بشكل عجيب مجمع غير طبيعي. Penampakan serangga yang hampir membuat lantai putih menjadi hitam. Petugas pun tampak menyemprotkan insektisida untuk memusnahkan serangga-serangga tersebut. Saluran-saluran air juga dibersihkan untuk membersihkan serangga-serangga itu. Oh ya guys, petugas membersihkan serangga-serangga yang sudah mati disemprot insektisida. Fenomena ini belum pernah terjadi di Masjidil Haram. Hal ini menjadikan masyarakat heran, khususnya masyarakat Islam. Bahkan ada yang mengaitkannya dengan akhir zaman loh guys. Sebagian lain melihat fenomena ini karena datangnya musim hujan yang menyebabkan habitat serangga ini basah. Itulah sebabnya serangga-serangga ini menyerbu daerah yang kering seperti di Masjidil Haram ini loh guys. Wah, fenomena yang unik ya. Bagaimana menurut kalian? Jangan lupa untuk berkomentar.